Musta kassi kuud peetakse varjupaikade MTÜ-s juba 10. aastat ning tänu sellele kampaaniale on eestlaste seas ebausk just kui mustad kassid tooksid halba õnne vähenema hakanud. Mustadele kassidele on läbi aastate tekkinud lausa oma fännklubi. Tänavu korraldati aga esmakordselt ka musta kassi kuu kunsti oksjon. Kõige nii-öelda hinnalisem teos, mis on siis Epp-Maria Kokamäe teos nimega Ingel armastab sind. Et siin on siis hästi ilusti näha, et on... Must kass siis koos Ingliga, et Epp-Maria on ise ka hästi suur loomasõber, et tal on alati olnud loomi endal, nii et kui me siis tema poole pöördusime, siis ta oli kohe valmis meie oksjonil panustama. Epp-Maria Kokamägi maali lõpp hinnaks osutus 2250 eurot. Kokku teeniti oksjoniga kassidele aga koguni 4999 eurot. Albert Kulki teos on Must kass sügis hallis, et selline väga huvitav ja omapärane ja väga äge teos. Ilmar Kruusamäe siis talvemaastik musta kassiga, et ka selline väga vahva teos ja eriti äge on see minu arust selle tõttu, et need värvid on selline sinimustvalge. See joonistus siis, mille on teinud Sirli Hein, nimega siis vanaisa juures, et ongi hästi tore, et need kassid ongi siis siin meie juures viibinud, et kui kunstnik neid siis joonistas, siis nad olidki meie hoolealused ja nüüdseks on nad juba läinud uutesse kodudesse. Kasside varjupaigast võtmine on aga üldse väga populaarseks muutunud. Igapäevaselt saadetakse mõni varjupaiga kiisu koju. Et tegelikult talv on tulemas ja kahjuks ikkagi leidub ka neid inimesi, kes jätavad oma kassi või kassipoja kuskile laokile, et on see siis lihtsalt mõne naabri ukse taha või lausa metsa. Et mis oleks varjupaiga üleskutse siin kohal inimestele? Kindlasti tahaks inimestele südamele panna, et kui on... mingisugune tekinud mingisugune põhjus, et miks peab oma kassist loobuma, et siis kindlasti seda mitte teha niimoodi, et visata seda kuskile tänavale või viida kuskile metsa, kust keegi teda nagu ei leia. Alati tasub pöörduda varjupaiga poole või mõne loomakaitseorganisatsiooni poole. Kõigile Tallinna kassiomanikele paneb Anni Anette aga südamele, et kassi ei tohiks omapäi tänavale hulkuma lasta, kuna seal varitsevad mitmesugused ohud. Kindlasti tuleks oma loom ka kiibistada.